Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба даҭааит ауаҭҳаратәи ахәыҷқәа рыԥсшьарҭа ҭыԥ Ажәеиԥшьаа. Иахьазы араҟа рыԥсы ршьоит 50-ҩык рҟынӡа ареспублика араионқәа зегьы рҟынтә ашкол хәыҷқәа. Атәыла ахада еиликаауан аҵаҩцәа рыԥсшьареи рыбзазареи шеиҿкаау. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Сынтәа, ииуль 29 инаркны раԥхьаӡа акәны ауадҳара еиҿкаауп ашкол хәыҷқәа рыԥсы ахьыршьо аҭыԥ Ажәеиԥшьаа. Хымчыбжьа рыҩныҵҟа арахь ихалоит 150-ҩык ахәыҷқәа. Дара рзы араҟа иаԥҵоуп аҭагылазаашьақәа зегьы: рхәы ахьыҟарҵо, рыԥсы ахьыршьо, иахьыцәоу, рҽахьыркәабо, иахьыхәмаруа. Дара рзы иргылоуп уахынла иахьыцәоу амшьамбақәа. Абри алагер еиҿкаауа аҟынтәи ахәыҷқәеи аҭаацәеи рҟынтәи мааҭкгьы аӡәгьы идыршәаӡам. Избан акәзар, ҳара шықәсык аԥхьагьы ҳаицәажәахьан абри уажәы аџьа аминистр аструктураҟны иҟоу абри асоциалтә астрах аиҳабы Амиран Какалиеи ҳареи. Убас еиԥш иҳаӡбеит ахәыҷқәа еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә еизганы абрахь, нас, Аҟәа акәым, Гагра акәым, иҟоуп абра зынӡагьы ашьха зымбац ахәыҷқәа, ашьха ихагаланы ауаҭҳара алагер еиҿаҳкаап ҳәа. Абри афинанстә харџьқәа зегьы ахахьы иагеит убри афонд. Ахәыҷқәа ирхылаԥшуеит, ирааӡоит, акрырҿарҵоит Аҟәатәи алицеи-интернат аусзуҩцәа. Иазгәаҭатәуп арахь ԥсшьара ихаргало рхыԥхьаӡараҿ ишыҟоу ахшара рацәа змоу аҭаацәа рхәыҷқәеи еиуеиԥшым аспартакиадақәа рҟны зҽалызкаази. Дара рзы еиҿкаауп еиуеиԥшым ахәмаррақәа, аныҟәарақәа. Амаршрутқәа ҳамоуп, хмаршрутк. Уи аӡиа Мзы, аӡхыҽҽа, Аџьаратәи аӡхыҽҽа, нас абри ауаҭҳара ахаҭа аӡы ахьыҵыҵуа. Егьабжьарак, нас, араҟа еиҿкаауп, нас, шәахәаԥшыр ижәбоит, нас, ашьхараҿы излауаз ала, алашара ааиртә, аток ааиртә, адизель аус ауеит, аԥсуа фильмқәа дырбара, нас иара ҳахьтәоу, ҳахьыҟоу, рыԥсы ахьыршьо аҭыԥқәа рҿы агеографцәа ҳацуп, урҭ ирзеиҭарҳәоит, аԥсуа хәмаррақәа. Нас аспорт хкқәа еиуеиԥшым, уи ашьапылампыл, анапылампыл, убри инамаданы, инаҷыданы аԥсуа хәмаррақәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба даҭаан ибеит Ажәеиԥшьаа аҿы иҟоу ахәыҷқәа рыԥсшьара шеиҿкаау. Анцәа ишәиҳәаразқәа бзианы. Рауль Ҳаџьымба убасгьы игәеиҭеит зыԥсы зшьо рыбзазаратә ҭагылазаашьа зеиԥшроу, иахьыцәоу, иахьгылоу, иара убасгьы ркрыфара шеиҿкаау. Шәарҭ шәџьабаа усгьы имаҷӡам, аха араҟагьы аҟазаара абас аусура имариаӡагәышьам, аха иҭабуп идуӡӡан. Анаҩс имҩаԥысит Рауль Ҳаџьымбеи ашкол хәыҷқәеи реицәажәара. Ахада еиликаауан ашьха ргәаԥхо, иргәамԥхо, изыргәамҵуа акрыҟоу иҟаму, зыԥсы зшьоз ирҳәеит араҟа даара ишыргәаԥхо. Анаҩс атәыла ахадеи ахәыҷқәеи анапылампыл еицасит. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ҳаԥхьаҟагьы ас еиԥш ахәыҷқәа рыԥсшьара ауадҳара ишеиҿкаахо. Ари бзиоу усуп ҳәа сгәы иаанагоит, ахәыҷқәеи аԥсабареи реизааигәатәра знык ҳазлагаз, абзиан алҵшәақәа аныҟала нахыс, иҵегь иаԥаҳҵартә еиԥш иҟаҳҵароуп. Ахәыҷқәа азгәдууны ирҳәон Аԥснытәи аԥсабареи ашьхақәеи рыԥшӡара ишыхнахыз ртәы. Даараӡа иаҳгәаԥхоит, ибзиан аамҭа ҳхаҳгеит, мчыбжь дуӡӡак ара ҳаҟоуп. Аҩызцәа рацәаны иҳарҳаит, иҳаман еиуеиԥшым аицлабрақәа, ахәмаррақәа, иара убас аныҟәарақәа. Иаҳбеит аҭыԥ ԥшӡақәа. Урҭ рахь иаҵанакуеит аӡиа Мзы, иара убас Аџьартәи аӡылбааҟьара. Ҩынтә саби сареи арахь ҳалахьеит. Раԥхьаӡа сҳәар, даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп абри алагер еиҿызкааз зегьы. Араҟа сҩызцәагьы зегьы, саргьы даараӡа ибзианы аамҭа мҩаԥаҳгоит, еиуеиԥшым аицлабрақәа ҳамоуп аспорт аганахь алагьы, иара убасгьы ныҟәара ҳцахьан. Иҳәатәуп аԥсшьарҭа Ажәеиԥшьаа аҿы иҟоу ахәыҷқәа ахьынхо Аԥсны Жәлар Реизара аиҳаб ихаҭыԥуаҩ Михаил Сангәлиа инхарҭаҿ шакәу. Жәаҳәарада, иара уи азы хазы иҭабуп ҳәа иаҳәатәуп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы аԥыза-министр Геннади Гагулиа ихантәаҩрала аусуратә гәыԥ аилацәажәара мҩаԥысит. Абнақәа рхархәареи, рыхьчареи, реиҭарҿыцреи рызҵаарақәа ирызкны. Аиҳабыра рнапхгаҩы акомиссиа иалахәыз рнапы ианиҵеит абнатә фонд ареспублика азакәанԥҵара инақәыршәан ахархәара азҵаара аҭыԥ ақәҵара рхы аладырхәырц. Убасгьы аусуратә гәыԥ алахәылацәа ирыдҵоуп Кәыдрытәи аҩхааҿы агәаҭаратә ҭыԥ аусуреи абнатә аалыҵ аиагара амеханизми еиҭарыхәаԥшырц, хылаԥшрада абна ахшьаара аԥырҟәҟәааразы. Аихамҩатә усбарҭа аусзуҩцәа рзанааҭтә мшны ҳәа азгәарҭоит нанҳәа мзазы. Урҭ ирыдныҳәаларц ирҭааит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Қьецба, Аԥсны атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Рабисҭан Габлиа. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Есышықәса нанҳәа мза 4 аҽны, ԥасатәи Асовет Еидгыла иалаз аҳәынҭқаррақәа жәпакы иазгәарҭоит аихамҩатә усбарҭа аусзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәа. Раԥхьаӡа акәны уи азгәаҭара иалагеит 1896 шықәсазы, аимператор Никәала Актәи имшира иақәыршәаны, избанзар, иара ихаан ауп аихамҩа аргылара напы анадыркыз. Ҳазну аамҭазы Аԥснытәи аихамҩатә усбарҭаҿы аус руеит 400-ҩык инарзынаԥшуа. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Қьецба аусзуҩцәа дрыдныҳәалеит. Ирзеиӷьасшьеит рнапы злаку имариам аус аҿы аманшәалара. Иара убас аԥыза-министр Геннади Гагулиа иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит. Иахьа Аԥсны ари атранспорт хкы аҭагылазаашьа уадаҩзаргьы, ҳтәыла асоциал-економика ашьҭыхра иацхраауеит. Атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Рабисҭан Габлиа иҳәеит, рџьабаа шырацәоу ари аус знапы алаку ауаа. Саргьы аамҭала аихамҩаҿы аус зуан. Избоит ара аветеранцәа ирацәаны аус адызулахьоу аихамҩа усбарҭа. Ирацәоуп аҿар. Иахьа ирацәаны аҵара рҵоит, Урыстәыла аҵара ду роуны игьежьны иаауеит. Уи, сгәы иаанагоит, ибзиоуп, аҿар зызҳауа иааины ирывагылоит ԥыҭк аамҭа амаҵ азызухьоу аветеранцәа. Ишәыдсныҳәалоит иахьа шәапрофессионалтә аныҳәа, аихамҩа усуҩ иныҳәа, абзиарақәа шәзыҟало шәҭаацәараҿы, шәусурҭаҿы, машәырда абзиарақәа ҟалан шәыҟаиҵа, шәныҳәазаап. Русураҿы иаадырԥшыз алҵшәа бзиақәа рзы иалкаахаз анхамҩа аусбарҭа аусзуҩцәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи. Апассаџьырцәа рымҩангара адагьы адәыӷбақәа иныҟәыргоит еиуеиԥшым аалыҵқәа. Араҟа аус руеит ззанааҭ бзиа ибаны, рнапы злаку аус аанмыжькәа акыр шықәса инеиԥынкыланы аџьа збахьоу ауаа. Аус зуеижьҭеи иҵоит 40 шықәса. Иааиԥмырҟьаӡакәа аус зуеит аихамҩаҿы. Иахьа профессионалтә ныҳәоуп, исҳәарц исҭаху уиоуп, аџьабаа ӷәӷәа збахьоу аихамҩаҿы ирацәаны иҳамоуп, аҿар ҳрыззыԥшуп, Аԥсны азыҳәа ҳхы ҳамеигӡакәа аус адаҳулароуп. Ус сара иаҵанакуа абри аихамҩақәа, адәыӷбақәа иныҟәоз зегьы снапаҿы иҟоуп. Станциа Весиолаиа инаркны Аҟәанӡа, Очамчыранӡа адәыӷбақәа идәықәызҵо, иаазышьҭоу, инаҳшьҭоу заҟа рзы убырҭ зегьы еиҿызкаауа соуп. Иҳамоу ҳтехника жәуп, ҿыц ҳамазар ибзиан, аха иҳамам, иаҳҵагәышьои? Уи хәыҷык аџьабаа ҳнарбоит, ихәҭоу заа ҳзымцо ыҟоуп, заа ҳаназым ыҟоуп. Егьыс ҳацәгьам. Иахьатәи аамҭазы Аҟәа Москва, Аҟәа Санкт-Петербург, Аҟәа Самара адәыӷбақәа ныҟәоит. Аԥсни Урыстәылеи реихамҩатә усбарҭақәа рыбжьара акыр аиқәшаҳаҭрақәа напрыҵаҩуп. Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аихамҩатә занааҭ ала аҵара рҵоит аӡәырҩы астудентцәа. Иахьазы аихамҩатә усбарҭа иахәҭоу аҩаӡараҿы иҟамзаргьы, гәкажьра ҟамҵакәа аус руеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шәача ақалақь администрациаҿы имҩаԥысит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Қьецбеи Шәача ақалақь ахада Анатоли Пахомови русутә еиԥылара. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аиҳабыра рпресс-маҵзура. Аиԥылараҿы дыҟан убасгьы Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахба. Шәачаҟа аусутә визит хықәкыс иаман Краснодартәи атәылаҿацә амуниципалтә еиҿкаарақәа рҟынтәи Аԥсныҟа иаауа аекскурсиатә автобусқәа Урыстәылеи Аԥсни рҳәынҭқарратә ҳәаа рахысра арманшәалара азҵаара аҭҵаара алацәажәара. Шәача Ахада иақәиргәыӷит хара имгакәа аҳәааҿы ишеиҿкаахо ауааԥсыра рыԥсы ахьыршьаша аҭыԥ ишықәыргылахо арлашагатә мыругақәа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ иажәақәа рыла, нанҳәа мза 30-нӡа Шәача администрациаҿы имҩаԥгахоит Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы агәаҭаратә аушьҭратә ҭыԥқәа рырманшәаларазы аплан аус адулара хықәкыс измоу инарҭбаау аилацәажәара. Агәыҳалалратә фонд «Абхазиа» акциақәа рымҩаԥгара иацнаҵоит аукцион ала иалкаау амашьына аномерқәа рыҭиразы. Уаҟа идырҳаз аԥарала иҟарҵахьоу маҷым. Аԥсны 20 школ компиутертә техникала еиқәыршәоуп. Уи адагьы афонд ацхыраара рнаҭоит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа. Уажәазы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҭоуп аа-компиутерки принтерки. Акомпиутертә техника адагьы агәыҳалалратә фонд «Абхазиа» еиуеиԥшым ацхыраара ҟанаҵоит. Иаагозар, Ԥақәашь ақыҭан дара рыбзоурала ихыркәшахоит аспорттә дәы аргылара. Еиуеиԥшым ақыҭақәа рҟны абылра иақәшәаз ԥшьҭаацәарак иахәҭоу аргыларатә материалқәа рыла еиқәдыршәеит. Афонд аԥҵаҩцәа ражәақәа рыла аҳәынҭқарратә номерқәа ирыҭнырххьеит 2 миллионк мааҭ инарзынаԥшуа. Ашықәс нҵәаанӡа агәыҳалалратә фонд даҽа 10 школк компиутерқәа рырҭараны иҟоуп, Ешыратәи абжьаратә школ акәзар, цәыббрамза 30-нӡа аиҿкааратә техникала еиқәнаршәоит. Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла Диана Хынтәԥҳа лусумҭақәа рцәыргақәҵа. Уи еиднакылеит аграфикеи аҿыханҵеи рхырхарҭақәа рыла иаԥҵоу аусумҭақәа. Ацәыргақәҵа иаҭааит Диана лырҿиара иазҿлымҳау лҩызцәа, иара убас асахьаҭыхратә ҟазара абзиабаҩцәа. Асахьаҭыхҩы Диана Хынтәԥҳа лзы ари раԥхьатәи цәыргақәҵаӡам, лара хаҭалатәи лцәыргақәҵақәа уаанӡагьы еиҿыркаахьан. Уажәтәи еиднакылеит асахьаҭыхҩы аҵыхәтәантәи шықәсыбжак инареиҳаны иаԥылҵоз аусумҭақәа. Ԥшшәы рацәала илаӡҩаны иҟоу асахьақәа рҿы еиҳарак Аҟәа ақалақь ажәытәтәи ҳаамҭазтәи ахаҿқәеи роуп заарԥшра лҽазылшәоз арҿиаҩы. Лабҿаба иубартә иҟоуп Диана Хынтәԥҳа лырҿиара мҩаҿакырҿы ишлызҳаз. Диана лусумҭақәа рҿы лшәыгақәа кырӡа илашоуп, аха лыҩныҵҟатәи лдунеи, лыгәҭыхақәа, лдунеидкылашьа даараӡа хкы рацәала еилоуп. Аха абни лара лдунеидкылашьа иаҵоу адраматизм убри хьанҭаны акәӡам ишаалырԥшуа. Уигьы ыҟоуп, аха даара илашаны ахәаԥшҩы даднагалартә абас ацәыргашьа дақәшәоит. Ацәыргақәҵахь иаагоуп 60 инарзынаԥшуа аусумҭақәа, урҭ аграфикеи аҿыханҵеи рхырхарҭақәа рыла иаԥҵоуп. Ауаҩы игәалаҟазаара шьҭызхуа аусумҭақәа ахәша шәыгақәеи аӡшәыгеи арацәеи рхархәаралоуп ишҭыху. Уажәтәи ацәыргақәҵа егьырҭ даараӡа излареиԥшым рацәоуп. Иуҳәар ҟалозар, Диана убриаҟара, абри ԥсуаҵас ирымҳәо ҽаԥара дыԥеит ҳәа, уи узеигәырӷьаша акоуп. Лара нас лусумҭақәа ианакәзаалакгьы ирылукаауан лара лхатәы знеишьа, лара ишылбо, ишылныруа, иахьатәи лцәыргақәҵазгьы хымԥада уи аԥыжәара амоуп. Абра иаҳбеит алыҵшәа бзиаӡа, ҳазегьы ҳлыргәырӷьеит, ақәҿиара дуӡӡақәа лҟазараҿы илзыӷьасшьоит. Диана Хынтәԥҳа асахьаҭыхра гәыбылра дшыхәыҷыз илкхьан, аҿыханҵақәа, амаҵамақәа рҵара дазҿлымҳан. Лара асахьаҭыхратә ҟазара лнапахьы иаалгон асахьаҭыхҩы Евгени Котлиаров истудиаҿы. Лԥышәеи лдыррақәеи реизырҳаразы Диана аҵара лҵон Лондон аҟазара университет аҿы. Уажә ицәырылгаз аусумҭақәа зегьы асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа иҟазарҭаҿ иаԥылҵаз роуп. Ҵабыргуп, асахьаҭыхра бзиа лбоит ари аӡӷаб Диана дхәыҷижьҭеи. Абас агәаҳәара анлоу, са смастерскои аҿы аус буазар, бааи, бзиала баабеит ҳәа ласҳәан, бжьымз раҟара даанымгылаӡакәа есыҽны саргьы нас аус зуа, ларгьы ус ҳаивагыланы, лара лтәы ҟалҵо, са стәы ҟасҵо, ус ҳаауан. Карандашь икышьоума, ашәыга ахархәашьоума, ақьаад аналухуаз, ақьаад иалухша егьиша, убри нас ахархәашьа, убри зегьы издыруа зегь сеиласҳәоит. Убри сгәанала убриоуп еиҳарак лара илыхәаз. Егьыс лара лҟазара са схала сгылаӡомызт, избанзар дасу идунеихәаԥшышьа иара итәуп, ишиҭаху иааирԥшуеит. Диана Хынтәԥҳа лусумҭақәа рцәыргақәҵа аартуп нанҳәа 8-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра иҟоу абааш Абааҭа иахьаҵанакуа иазгәаҭоуп аполитикатә репрессиақәа раан иҭахаз ирызку амузеи «Аԥсуа ГУЛАГ Абааҭа» аԥҵара. Абри атәы аанацҳауеит Гагра араион ахадара асаит. Адырраҭараҿы ишаҳәо ала, амузеи аиҿкааразы иаԥҵоуп акомиссиа ҷыда. Уи аԥшьгарала изныкымкәа апроект анагӡаразы амарафонқәа мҩаԥыргахьан. Гагра банк ахыԥхьаӡаларҭаҟны уи азы еизыргахьеит 237 нызқь мааҭ. Убри инаҷыдан, акомиссиа алахәылацәа Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра ахь идәықәырҵеит архитектор Игорь Смыр иазирхиаз амузеи апроект. Амузеи аиҿкаара ргәы иҭоуп анкьа зны принц Ольденбургски иитәыз ахыбраҿы, уи 1937 шықәсазы аҩныҵҟатәи аусқәа жәлар ркомитет иарҭахьан. Иара абраҟоуп Сталинтәи арепрессиақәа раан хыԥхьаӡара рацәала ауаа ахьҭархаз. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, асабша инаркны амҽыша шьыбжьышьҭахьынӡа ақәа леиуеит, иналак-аалакны ақәыршҩы ауеит. Уахынла 18, 23, ҽынла 25, 30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.